Uwa mbere ndemera Madiba da Classic, Olege, Berry Music. Gusa rero ntibagiye undi muntu ari ku rwego rwo hejuru. Sato. Oya. Kuto gukunda gospel ukambara ipantaro ikubanuko n'uyu ariko araturabura cara abati ni nkumi ya bien. Okay. Iya mbere yitwa Miss Human. Indi nayo Virus. Hariho Angelina, Milana. Yeni zo mundi zindi nombari. Azania nese. Okay, abakunzi ba Frips. Nuko TV. Mwese Imana barabicorose. Ibarabiri corose. Oya. Kajambo kanyuma kuri Frips. Hama abakunzi ba Frips TV. Imana bagirire neza. Abataramenya Kristo bamumenye. Umenitawala mwili mzima. Akili sia, moyoni furaha, machoni nakuonaga wewe tu. Uramashuhano ga mumbeho, utuma nibagira ibumbeho. Yes ndakubwira ati koresha umwanya banze ukoresha umwanya mu gufyonda subscribe twendera muga. Yes uno musi turi kumwe n'inkumi nziza cyane, inkumi zibereye ijisho kabisa, aho twazigende mu muhana si umuvumburo si ikitu ariko twayazi bavuga ati dukene tuyage moya mbiri. Biteye ba sister? Sawa. Meze neza? Yego. Ku mazina yanyu mwitwa bande mwebwe kwanza? Nitwa Kwizera Giselle. Kwizera Giselle. Yes, nawe witwa gutega? Nitwa Evangeline Mugabo. Best banzi nka Vandix. Yes, dushaka kumva Vandix kacumenga nyene ni izina yafatanije n'iryo musheri wiwe. Byo bari ivyo? No, Vandix nyene ni izina ryanje tugavuye muri Evangeline. Mugabo shize ko da magic cyari ibindi bintu. The magic. Yes. Bavuze ni Angelique. Giselle. Yes, turabona neza murabigeme bameze neza bashajije bambaye fresh kwera baniga. So muzima musanzwe mukora ibiki mu bisanzwe? Abanyeshuri. Nawe kumenga murakunda ibintu by'umuziki. Tena baronde kwera nzi muzi kunda ibintu by'umuziki. Murakunda gutambaho. Aya. Vanlix. Yeah, wewe usanzwe ukora ibiki Vanlix? Ndakwibwiye. Umunyeshuri. Ukunda iki muziki? Ndakunda umuziki cyane umuziki w'abarundi kubera ko abastari benshi ngaha mu Burundi nkunda cyane bigatuma nkunda umuziki. Yego, akakunda abastari benshi cyane b'abarundi. Utubwira abastari batanu uzi b'abarundi? Mvuga abo nemera tu. Yego. Uwa mbere ndemera Madiba da Classic. Ndamukunda cyane Alibajon. Na Olege. Berry Music. Wizi Design abantu nk'abo tubakazi. Gusa rero ntibagiye undi muntu ari ku rwego rwo hejuru. Sato. Uramukunda cyane. Wewe ni gute kwa abaririmbyi tubwira umva ko yavuze underground, wewe wotubwira bandega? Oya, jewe ibintu by'umuziki ntibakubaze? Nta numbaza gusa gospel. Ariko gospel usengera muri GG's? Oya. Kuto gukunda gospel ukambara ipantaro ikubanuko n'uyu ariko araturabura cara abati ni nkumi ya bien urumva nisanzwe. Yes, we duhere kuri wewe kwanza tubwiye ko ukunda ba Berry Music ba Olege ba Madiba da Classic. Ngo nibo bakoresha? Nibo bakoresha? Oya, nubanda babeshe nyine gukunda umuntu byasanzwe. Kuza kuvuga ba Lulu ba Fizo bajya bakuza ariko ucumbwira ba underground bakiri hasi nyene. Hari impamvu ndakubwiye abo. Kubera nyine jembo naribo bakazi.
Yes, bakunze Afrobeat TV, izino nkumi rero no munsi dukeneye tuyage numvirize neza na neza ikiri muri boko mwe numvise akunda gospel uwundi ikundira abastar bakiri batome bafise don talent. Yes, sister, hari ikintu nagomba ndakubaze nk'ubu dufate dukwiye vya gospel umurimbyi araje ati ngirira challenge video uwo musabiki sinayikora kuko ntayo nshoboye dini ntiribyemera. Usengera imbere sengera ahantu bita muri Plenitude. Unohora ubutumwa bwiza mugenzi wawe yarakunaniye oya ahora rimwe nibukebuka ibintu byose azoza bukebuke. Yes, urumvise neza yuko Van Lix amashuri sikire urumva neza yuko avuze yuko wamunaniye uzoza bukebuke. Ivyo bivuze kwikiga Van Lix azobyisangamo bukebuke. Umva nawe urakeneye ko yoza nyene muri ndasemuga kwita budeshire mukubita twaje ubutentire nyene kimya. Oya ça dépend n'ibintu umuntu akunda. Yumva ivyo ari cher nazo nadanye courage. Yes, urumva neza ko avuze ati nimba ubona ivyo byo gusenga ari bien bandanya courage bigaragara neza yuko si hari ariko nona yuko azoza tubukebuke. Umwe ati azoza uwundi ati kanagende hariya. Bakunze Afrobeat TV uno mwigeme je bari bazo biri narifse ndamubaza ariko ndabona umengo aragoye aho azahavananira nkuko yananiye mugenzi wiwe ariko reka ndakubaza urafite umukunzi buke yitwa ngo atari bahangari nimba mukundura mwemera. Oya ndashaka kumuvuga nka ndamushyize ku isoko nyene babizi abandi bacha mutwara danse ni mustare canke sumustare arasanze hamwe uwo muvuga gusa se bo bamujana utwamutwako ni boga. Ese Gisele watubwiye ko ufite umukunzi uyu mukunzi yo barinda atari banga. Oya ni banga twibira kabanga Gisele. Oya ni banga nyene kuko ari mu gutwi basi oya Gisele bigaragara neza yuko umukunzi wiwe ari Yesu nibyo. Bon, Van Lix unarifashe Van Lix hagati y'umuziki profane hamwe na gospel n'icyaho ushira imbere. Yose ndayikunda mugabo profane izimbere. Nk'ubu Gisele kugira nk'umuntu nyine agwaye bakamuzana iwabo ngo uyu Gisele amusengere Van Lix yo cyasohoka canke yo mufasha bagasenga agatamba igisirimba nawe ne bakirukana ama daimon. Twosenga twese ukubita igisirimba fresh bazi gutamba igisirimba dusane nta kibanzo biha nyine yo cyane bakatambana tata mune hagati y'igisirimba na jama dance nyine zagacugiri zijya dance nyine tuzibona nyine zo kuzunza nyine uko nizahewe Van Lix ashire imbere izo shoboye muri eglise bigahindi ntabyonse. Yes, Gisele wewe waduhakaniye kandi uri umuhakani ariko Gisele mbizi ukuri wewe ntiwigeze utamba imiziki kuva ukiri muto. Oya wakuri mu Kamenge. Nakuriye muri eglise mama pastor ndirimba. Ujya uziverse zinge zo muri Bibiliya. Oui, uraziverse nka 5 zo muri Bibiliya ku mutwe. Nka 5 ego tubwire zibiri basi apana zimwe zimenyerewe ngo na mbere ngo Yesu yariho ngo izindi nyine uvuga ati zi vraiment nizo musomyi ngwisi tarabaho ngo apana ivyo numbwiye nivyo byose ni sawa ni sawa ariko ivyo nta utabizi na cameraman ntasenga na cameraman ni sawa umupagana ariko arayizi yo tubwiriye. Oya hariho nk'ubu hariho kuko urukundo Imana yakunze ari mwisi ariko rwatumye itanga umwana wawe w'ikinege ikayiboneka muri Yohana 3:16. Iyindi
yindi abaroma 23 abaroma 23 namba ntihenze gato haravuga yuko bose bakoze ibyaha ariko ntibashike ubwite bw'Imana. Reka tugushimire cyane Gisele. Yes, Vanlix nyene mugenzi wawe turabona yuko asoma ijambo ry'Imana ariko wowe rero ukunda profile urashobora kutubwira nk'indirimbo zibiri za Madiba da Classic ingene zitwa? Okay. Iya mbere yitwa Misuma, indi nayo Virus. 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 Berry Music afite indirimbo zingahe? Nenga zitatumba tayizi. Oya kana gukekera gutomboza. Sinzi neza ko we kubitira ko ati pa afise izi. Oya izonzi je. Hariho Angelina, Milana. Yeni zo mundi ziri nomba tungo. Vanlix Benais Ramonde. Benais. Eko umuzi nkande. N'umuririmbyikazi w'umurundi. Umuzi gute apari umuririmbyikazi ko n'umukinnyi w'umupira baramuzi ariko hari ukundi baba bamuzi atujya mu kina hakina udusanga 18 ari munsi y'umuduga ariko Vanlix wewe amuzi Benais gute? Ndamuzi neza. Ntacyo umwiga ko Benais? Ni byinshi nomigira ko mugabo kuko ndamukurikirana cyane. Umukurikirana cyane. Abarinzikazi ukurikirana ni banengera abarinzikazi mugabo mu Burundi. Mugabo ko turi mu Burundi ushaka tujyamo? Utapesije nyine. Aha mu Burundi abarinzikazi nyine ni Serika. Na Natasha. Natasha rero mwibagiye. Nibo barinze kurikirana cyane. Ni Serika indirimbo yiwe nyuma heruka gusohora yitwa ngiki? Indirimbo yiwe nyanyuma. Nyuma aherukira. Reka ndayikwibutsa. Ariko ikindi nkakunda kubaza sindakwibutsa yitwa My Hero. Baby start to the zero to you. Wow, ndayibutsa. Yeah. Natasha nawe indirimbo yiwe nyuma heruka gusohora yitwa ngiki? Azania nasi. Oya Azania ni publicity ijya ni publicity. Ntayindi umenga ntayindi. Amba numukurikirana cyane rero. Si gose nashatse mbakubwire bamwe. So Vanlix nk'umuhungu uza kumupropose kuri no kaya yo mwishura ngiki? Nk'ubu jewe no cyanda gupropose ati na Sambrage nakwikundiye tu kandi urabona ko nize bien. Wo mbwire. No kugira bihanganye kota. Uri okay. Baramaze kukwakira. Eske uyo mureke aramaze gushika muhira akabwira mama ati mama mundari hajyane jewe pe aramaze kugikora cyo kintu? Yaksabye ko? Muhera mu makona gusa taha. Ntabireve. Tuje kwa mama pasta kandi dusa n'abasoze kandi urabona ko mwambaye amarori amwe. Nimwe bayaguza ngaye kwanza amarori. Aya kukubera ni amaso. Naya maso ya? Turabe ndazi kuraba amarori naya gwanje naya maso ariko ntavyo womenya. Afise zoom. So wagwaye amaso gute koma wagwaye amaso? Nagwaye amaso kuva nkiri muto cyane. Urazi Vanlix ingene yari yatubwiye ko atubwiye ati yo mu kugwara amaso nibwo message bwo mwijoro kurayagana ubundi ka message cyituma kugwara amaso sivyo uramubeshe Vanlix avuze neza yuko wowe ngo ayo marori ngo arayamafyeri ngo atakintu na kimwe ngo ugwaye ngo nta mafyeri tu ngo ntazi impamvu nabikora ivyo bintu umubwiye iki Gisele? Yo abyayi wanje ngo yiwawe ngo naye y'uburofa ngo Uwane shaka yaguze nyuma yanje. Nagiye kuyagura ntacyo cyambwama ni meza. Acha ngo tujane. Kuyagura nawe. Ni naye amasajya amarori vre. Ajya yiwe. Naye mafye. Yesi bakunze Africa TV. Ndibaza murumvise byinshi kuri aba bigeme bacu. Nabigeme baba muri quartier twa Kamenge. Ariko Kamenge ifunze ivyuki abana bameze fresh. So reka rero tubabwire akajambo kanyuma kuri Fibjiti. Ndibaza nindi kugora gusa gusoma abantu Fibjiti. Akajambo kanyuma.
Okay, abakunzi ba Free TV mwese imana ibarabicoroshe ibarabiricoroshe canke ivyoroshe wewe ntiwigeze uja muri za restaurant za Sensa oya ngiye kugira iki nivyoroshe niho nizi hotel ivugirwa ngo ngirira ivyoroshe na camurabira injyanyene sinzi basi imana ibarinde ndakunda cyane yes akaja mu kanyuma nshizere kuri Flip GTV wariko urakabura kora ibosa karabosa te oya kaja mu kanyuma kuri Flip GTV hama abakunzi ba Flip GTV mani bagiriye neza abataramenya Kristo bamumenye barahezagiwe cyane amen basigira akaversi batigira akaversi baze gusoma kuri uno munsi icyo ndababwiye cyo musome nk'abataramenya Kristo musome kuko urukundo Imana yakunze abari mwese ariko rwatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira rero uyo murongo ubafasha cyane kuba taramenya Kristo. Urakoze cyane Valence bahetegera akaririmbo kanyuma baza abakunzi ba Free GTV karimbo kanyuma basigara barafiringa sinzi ko yimba gose oya pana kubaririmbi kabature twatinda batuye ndatuye akayimbo cyangwa uco karirimba ndumva umengejwe yaritanguye kuza tubacishe wako yagukubise erego yagomba gusumvye akabisera bona sigurira batwika karirimbo twende baje kuraba indirimbo ya Madibada Classic Virus Valas katisha gato yego umenitawala mwili mzima akili sia moyoni furaha machoni nakonaga wewe tu uramashuhano gamumbeho utuma nibagira ibumbeho urakarorera mu mibereho baby niwe munezero wanje sinkeneye kubona wijiwe nikikukosea nisame yaga urakoze cyane bakuza Free GTV koresha umwanya mu gufyonda subscribe share everywhere kumza tugende ku mwanya yaga yari koresha umwanya